Halo evriwan, nem blong mi Alice, mi wok long National Disaster Management Office. Mi gat wan very important message we mi wan laek long givimaot long yumi long this time. Sapos haos blong yu hemi stap long wan low-lying area, wan flat ples, plis yu mekem wei posibol go long wan evacuation centre we hemi klosap long haos blong yu. Ol evacuation centres we yumi aedentifaem olgeta hemi ol church buildings wetem ol schools we oli stap raon long ol communities blong yumi. Olgeta we haos blong olgeta i no strong, plis yumi advaesem olgeta blong oli muv i go insaed long wan evacuation centre. Blong jas konfem long yumi bakegen, ol evacuation centre yumi karem approval finis long Ministry blong Education mo tu long VCC we hemi lukaot long ol churches blong yumi long Vanuatu, se ol schools mo ol church blong yumi, yumi save yusum long this time olsem evacuation centre. Mi laek blong givim wan nara advaes tu se social distancing we yumi bin putumaot, gavman i bin putumaot, gavman i stat kam blong sisim social distancing, especially long ol evacuation centres. Yumi fulap pipol, yumi save go blong sef insaed long wan evacuation centre long taem naoia blong yumi sikim safe shelter blong yumi stap kasem cyclone hemi finis.